جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية. Тахана вайна юкъахь даьржина долчу хьадисах ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла бохуш: бусулба стаг юуш йиснарг я бусулба стаг молуш йиснарг, и йиъча, и мелча, цунах дарба хир ду аьлла. И Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я аьлла, я Пайхамаре сецна цхьа а бух болуш хьадис дац. Бусулба стагах йиснарг яарх я йиснарг маларх даьхкина долу хьадисаш цхьаллиг цхьаъ бух болуш дац. Уьш бух болуш ца хилар Ал-Хьафизул Ӏиракъис, Ибну Жавзис МавдуӀа чохь цара уьш билгал а до. Уьш бух болуш дац цхьа.